Assalamualaikum. Balik lagi nih di channel aku. Jangan lupa like and subscribe ya. Makasih nih buat teman-teman yang udah nonton video aku ya. Because aku punya lagi nih resep herbal untuk mengobati batuk. Masih dengan media yang sama, yaitu bahan jeruk nipis. Ada lagi gitu penyakit yang bisa disembuhkan dengan jeruk nipis? Ya ada lah. Gak cuman penyakitnya aja yang bisa disembuhkan, resep-resep herbalnya juga aku tahu nih pengobatannya seperti apa. Seperti contohnya salah satunya yaitu batuk, BATUK. Ini mah udah resep nenek moyang ya. Orang tua zaman dulu mah pada tahu kalau batuk mah pakai jeruk nipis. Tapi kalau mau tahu resep herbalnya kayak apa, simak yuk proses pembuatannya seperti apa. Pertama, siapkan bahan. 1 buah jeruk nipis, 1,5 sendok kecap, garam sedikit. Cara buatnya, jeruk nipis diperas, diambil airnya, dicampur dengan kecap dan garam sedikit. Minum secara teratur 1 kali sehari selama sakit. Nah itu dia teman-teman, bikinnya gampang dan gak ribet. Gak ada salahnya dicoba ya, selama itu buat kesehatan. See you next time. Assalamualaikum.